Haimena je kelum de lei, anui kangpeu samringbe tedeu ge ze, pezatme, zai anui haimena ne ning hereu hak gai beibe ziegene chuna pe kibaume du pa mpaupeu ze mpau tau dai lu de lei ze kacheu de lei. Zai pe kibaume peting ketieme ne pechu mpau tau dadibe ziegene, penui sui hereu ze, Zeme mâ nsa kibaume je du ning hereu ga hai lau ze, rangba gai ra hangge rang gai beibe ziegene, Zeme mâ nsa ge lia gai bei ze nangnui haimena ne ning hereu hak gai bei ze chuna pe kibaume du pechu mpau tau dai lu de lei ze kacheu de lei. Pe gu phone sia di ze, pe gu pa mpaupeu dage phone teleu ra hangge, SIM benai phone ge SIM bambe lui pei gai ndi ze, pe kibaume gu, pe kangme gu pe dage phone number nggabe ziegene, helak dai chilak ti de lei ze kacheu de lei. Zaine pezat ge pe suitewme, anui puipeu tewme, anui ne hengeu tewbuime zai anui haimena ne ning hereu hak gai beibe ziegene, pe kibaume lam gene du penui suiyi kakesangbe sam ze peichang gai ze la lei. Pechâng châng ge du anui haimena chi ra hangge, mâ kangkang ge tat mi mei be ge, anui gu phone sia di mei, tew ngga ndi mei nune, miramme ne hega di mei kacheube hanggene du anui, misimi kena mi kangme gu zai mipui mipeu gu phone number za chikua ra lei mau mak ze kakleube patbe hanggene du. Zaine kat chi ra hangge anui Zeliangrongme helabe bam kechâm châm state zaine country tat mi ra hangge chang mei, matatew ra hangge mei nu, leisi kedei ra hangge mei be ge, Guwahati ge anui Zeme gu pebau, Zeme Student Union bamme dage du anui haimena mezi peigut kai ze registration tew kam gai ra lei. Mau mak ze mi nchui ge kakleube kahereube daube ge ze penui ne pie ze ning tinggeu gu daseu. Aigene Assam sabe za luai gai de lei, haimena ze kelum.